Norok jesik joljago, joljakma paiwi, phrani mobile da tongkho hwnwi ma paiwi norok. O phrani mobile tang khe sok pai saiman, Dubai ni ku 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 khe khai phai se, oro swnam nale kaham khe. Asa chang chang, ri kwtal hai se rong bahing tongo. Dai nai di, nong bike bo bwswk khasik, aphuru kok salai tai se mal le. Ai mobile, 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 mobile kaham, phranion mobile kaham. Norok paina khe Da Prakash ni dukano Mandai o paimanai. Mobile, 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 phranion mobile kaham. Norok cycle rogo dai chal khong khe norok ma hachal hachal thangwi guri manai mobile, mobile, mobile. O Da Prakash ni dukano manai. Phranion mobile, phranion mobile, phranion mobile. Norok mobile no choli jago. Nong bike to obo da eko se choli gla hacham kusu kusu gurinani. Om da kha se aram khe hacham kusu kaimanai. Phranion mobile kaham. Tabuk torok torok puila phuru wngkha hwnkhe Agartala Semli Bazar o head office tongmani bini abo. Hwnkhe o jaga omo chini Tripura no swnamjakmani. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe bo torok torok bahai khe torok torok hwnkhe ah jaga tongmani head office tini o jaga chini Tiprasa distributor nakha, omo wngkha Mandai, o aro khe Mandai bazar, o Mandai road o oro mikar dogan tongo. Omo yang twi, Jirania twi yang twi phaikha hwnkhe o lama o no, hwnkhe bini o jaga hwnkha hwnkhe bini obo dogan oro. Oro ni thik o Phranian tabuk mobile nwng wholesale nai manai, hwnkhe paikari rok nai mannai ta, hwnkhe o jaga kisa kok salai gana. O Phranian mobile distributor wngmani obo bwswk balukha? Ang Phranian mobile distributor wngmani tabuk bai 2 mas hai wng tongkha, belai kheno mobile kaham, abono. Bwswk rok ma rwkha? Distributor bisi nangya, motamoti sino 2 lakhs ni simno sino ro starting wng thangnai. 2 lakh taka ma rwkha na? 2 lakh khobaino. Nini bumung kisa sai rwsidi. Ani mung Prakash Debbarma, Mandai Bazar. Mal rok le bwswk ma mukha? Mal to amon sai tak to mal to bisik no, mane 2 lokho tang mal to bisik no. Tam khe 2 lakh taka ni pura mal da tubaikha? Mal tubaikha, tak teisa se stock tongo ta. Borton? Mal oro bo tongo, tak khe nogo bo tongo. Phunuk di kisa. Tam tam tubukha? Iko oro sini tongo, iko mane scooty no oro, scooty no tongo, bike ni korkho, bike ni kho 1 liter. Kholokjak to tong tai? Kholokjak tongo, yang bwskang tongo. Bor tam tam ni manthok? Iko oro noro oro manai, bike ni manai, bike ni manai, scooty ni manai, tai gear oil manai, tai iko mane bike mane scooty o kwrwia, o TVS Ntorq kwrwia, aborok bo manai, belai kheno mobile kaham. Acha. Tam hwnba sinoro, ta kaisa sinoro gear oil, gear oil bo nangkha, gear oil bo nai mano. Tai plus chwng kwbangma no chwng nailaio, mane 10W30, chwng scooty mobile belai kheno malaiya. Dam le bwswk tabuk obo belai? Dam khe bo 380 taka. 380 taka ni bwswk phalnai? Abo iko 10% bo oro discount rwjaknai. Hwnkhe bwswk kwlai sinai? Abo wngnai phano 300 taka rok khai sok painai. Acha. Hwnkhe tabuk tini kholokmani, tini da kholok ka inauguration? Tini inauguration khaio tini. Acha, hwnkhe tini tei se kom khe sarok khe nang khe, om pai khe kun da mannai? Abo pai khe tini chwng genji je paina bo genji kaisa kaisa manai. Bo o company ni genji? Company ni genji. Eko ang no use khai tongo abo same, abo ang no use khai tongo abo hai genji manai. Hwnkhe tini sim da mannai na khwna bo da mannai? Tini salsa manai genji khai. Hwnkhe mobile bo mannai, genji bo manai. Genji khai free tini salsa. Hwnkhe khwna hwnkha hwnkhe o rate o da tongnai, na khe khwna khe teisa dam wng thanai? Khwna bo rate o tongnai. 300 taka. 380 taka tong khe 80 taka khaijaknai? 300 taka khe manai. Abo hai. Hwnkhe khajang tate usung norok o jekunu mobile paikha hwnkhe bazar o 310 taka hwnkha hwnkhe 310 taka da ma rw, bwswk khaijak obo norok kisa compare khai naidi. Hwnkha hwnkhe obo o quality khe bom quality. Quality khe abo sinoro 10W30, mane chwng scooty rok kwrwi da, chwng belai kheno saimanlaiya, je muchung twi chwng dalaio, hai phano chwng kisa bo chwng saiman nango, chwng scooty bike chalokma simiya, scooty rok chwng sob somoi 10W30, abo da kheno bo besir bhag bo kaham. Hwnkhe je chwng tangwi kaham hwnkhe chwng joto mobile no chwng use khaima gmo. Hwnkhe sob jaga ya, scooty ni alada, bike ni alada. Hwnkhe sobo hai rok bo chwng saiman nango. Ka bagwi no chwng scooty ni khe tanwi saiman nangkhe chwng 10W30. Bo khe kisa mane rwja phano bo ta kisa patla, scooty rok bo to mane tamo bo to iko kwrwi bla, mane tam sanai chain ten kwrwi. Hwnkhe bo to phita bai choli bla, hwnkhe bo ta kisa smooth nango, bo belai kheno teisa mane ladies ni bla, bo ta kisa norom khe swnamjak. Abagwi no bini ta kisa mobile patla nango. Nini omo tam district khobjak nini omo? Ano bo West district. West district o sudu nwng sim si first na? West. Nono district. Karwi je tai distributor man? West tabuk to kwrwi kho, ang no first, Tabuk jodi kaisa district o distributor do kaisa district no mal supply khaini. O West district ni nwng si asol kotor bwle. West district na ang no kotor. Nono karwi tei rwi da nai de mankho distributor? Nai mano hai phano West district simiya joto district ni bising ST ni bising eba kha ba. West district o se. West district ka ani. Nono karwi tei swnamwi de mankho district? Swnamano chwng distributor samya chwng agency ma swnamnai. Distributor nwng sims tong? Distributor ang tongnai, amo phano sub dealer tongnai. Abo dealership thangbai sinai ta. Abo hai agent rok sogwi bai sinai. Dealer rok tabuk wngkha hwnkhe nini ro se mal mana bahini. Ano rok mang mana nai. Borok tei office o manliya. Office tei maliya. Borok office o thang phano borok tei maliya, abo ani yaktwi mane, ani yaktwi nakhai borok bo ani yaktwi collect khaiya kai, mane chwng kiching chwng ma salkhe chwng tei bujilaina. Jodi area ni bising jesphano nangkha, ani yaktwi bo mana nai, ani yaktwi bo mana phainai. Nini do tabuk wholesale nai manai, hwnkhe dealer nai manai, sub dealer nai manai. Sub dealer nai manai, tei oroni bisingo agency nai manai, abo hai kwbangma salesman rok nai manai. Abo tabuk kwbangma dogan rwnai rok bo nini do mal na phai. Na phai mano, na phai mano. Office o tei man. Ta office o maliya. Office o mana thang phano se maya, ani sara bo mwtai nai maliya. Nwng se distributor. Ang se distributor. Nini phone number kisa sari sidi hwnkha khe. Ani phone number khe 6009791613. Sub dealer wngnani, dealer wngnani bagwi tamo process tongnai? Dealer, sub dealer thangkhai norok Aadhaar card, PAN card, tai joto document nangmano abo norok submit ma khainai. Nangkha am pore chwng phone tei tai baki chwng collect khainai, chwng phone bai jogajog wngdi, am pore phai mala phaidi, am pore chwng joto sompurno chwng aphuru clear bai chwng salainai. Sub dealer wngnani bwswk rang nangno? Sub dealer wngnani iko 1.5 lakh rok kheno sub dealer nai manai. 1.5 lakh? 1.5 lakh pura mal rohor bainai? 1.5 lakh pura mal rohornai, aro kaisa stock tongya, bo 1.5 lakh ta phaikhe bo 1.5 lakh ni mal no bo mal wng thangnai. Abo kuno oro investment khe ta invest khai tongjanai jaga ya, pura mal manai, mal rang ni bodla ma nwng mal manai. Rang rwkha nwng mal mankha, abo hai. Khe dealer ni khe, sub dealer ni do saka 1.5 lakh. Dealer ni khe? Dealer bo abo hai kheno thangnai, dealer khe bo tabo somnai obo 1 lakh rok phang sobai wngnai dealer ni khai. Hwnkhe abo hai. 1 lakh rok khe se man. Nai mane. Abo bo tabuk apswk mane balok wngla je kwtal je first phainai, tak to belai kheno sini oro processing choloi tongo. Kwbangma abo hai kheno hai tongo, je swkang nanai bono mane. Abo aste aste belai kheno kothin wng thanglai wngnai. Je swkang phainai bini no sujuk. Bini no ta kaisa area o kaisa district taka khorsa hap thangnai, or khorni swk rina thangkha, or competition thangnai. Je tak swkang phainai bono sujuk nai, bono sep nai, bono phaijak nai, ya abo hai. Nwng omno karwi onno distributor da wngkha, o mobile rokni da? Onno agi rogo kisa kisa wngkha, abo mung mention khaila wngkha, wngkha hwnphano, karon abo hai chwng hai kwrwi da, mane a company hai aswk sep rimaya. Tambai wngkha abo sep rima, sep rimani karon khai chwng kwbangma company chwng use khailaikha, khe onno mobile bo phalka na? Phalka. Phalphano bo tam hwnba bini o jaga kuno mobile kuno sensitive kwrwi, plus bini o khe tam kuno ukulok kuno bini kuno guarantee kwrwi, mane bo tam thano tam wngya. Hwnkhe abo sini bisingo khe da hacham hawa belai kheno lama hamya bai kamang kamang sini bisir bab sini bike kwtal phano gari kwtal phano bising wngkha 1 year khe 2 year khe se sini jotono haino tamo bike rok hukur rok kok manya tam manya awas wng manya hwnkhe chwng tam nai abo khe chwng bokhorok khe da bokhorok chapmaya wngwi chwng bike no sramya gari no sramya rang amount tor chwng tan bai hwnkhe chwng oil ni bagwi chwng oil kaham khe maya ni bagwi. Jodi oil kaham hwnkhe bo nwng jesa hala hak khe phano chal tongnai bo nini engine o se bo joto se bo get up khai tongkha bo mungsa phano wngnani tai sujuk manglak. Karon bo wngkha belai kheno than mane swkang. Public ni motorcycle kaham tongthung hinwi de nwng mobile phal, naikhe oro bisi lab tongo obo hai da? Public ni kaham business to jotono lab no khaio. Hai phano lab phano lab kom bai khai phano tabuk chini bisingo kwrwi naikha kai bike belai kheno hamya, chwng bike nosto wngkha doi sramaya. Kai uansukha ang abo belai kheno mobile kaham, belai kheno kaham ni bagwi no abo rang kom bai mano nakha ang bo mane ang bo distributor nai ang bo sukha tai area ni borok bo tai chini bisingo bo kwrwi je chukya bo dam kom bai no mobile swlai mankha. Hwnkhe abo emon mobile kaham singbuya, rate bo belai kheno kom. Nwng onyo company nai thangkai nwng mobile kaham da hamya nwng sai se manriya. Hai phano rang khe morokma bisik. Tabuk chwng 400 taka ni bising sara, 400 taka ni tola chwng mobile lang se ma se maliya. Kisa nwng motamoti kaham paina thangkai. Khe chini bising tak tam sana chwng sensitive gwnang se chwng 300 taka bai chwng manwi tongo. Khe chwng belai kheno kaham, belai kheno kwbal kaham khe o jora mano abono chwng jodi muchungwi tongo khe chwng dealership bo nahade, nakha agency bo nahade, nakha sub dealer bo nahade, a tabukno obono sujuk. Khe jodi dukan khusra jodi mechanic hisabe dukan khai tongna, bono bo sanai nor phai mal na phaidi, nor bo kwda, nor bo aboni khe alada discount wngnai, mal ni depend. Bo jodi kwbang nakha kwbang discount wngnai, abo hai jodi kom nakha kom discount wngnai. Abo khe phaimani pore chwng salainai. Hwnkhe obono ang puila phuru, chwng aro ad ri phuru, kwtal kwtal aswk choli glak hinwi tongo, tabuk khe torse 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 si phaikha nukha da. Oro sok phaikha kwbangma mal. distributor, tabuk public rok bo use kwda khlai khlaiya chwng aro rok bo thang naileno. O jaga bike mechanic dogan tongo kaisa, o jaga nai naileno bokhok rok ma da man. Hwnkhe oro tongo. Mobil dakhe do bokhok do bo twlang thanglak, oro go nai naileno. Nong mobil bokhok biyang ton? Mobil bokhok de. Che mobil bokhok sogwi paijago. Sogwi pai biyang? O yango sogwi paijak khe chwng. Yang rogo oro tung nai na ko. Mobil bokhok sok khibai khe o jaga o. Phunuk manliya tamo sokjak ya khe phunuk mankha mta nongno. Khe khajang takhuk bwswk norok obono twi tamo uansuk kisa swidi. Hwnkhe use khaijak rok norok bo kisa comment khaidi. Hwnkhe tini bagwi swngna sinai jotono hambai.